Sa baridi nitsuka leo ni mwananyaho, hata mwazalo siku ndzima, mwala pvanu pvadzima. Utsosubuti mdharau mpwepo yalayo msemontsi. Wakati kawe Muhammadun alayhi swalatu wassalam, kadjaka hata mustawa hene hababi, wakawa inaliyo mustawa hene manabii, Musa, wa Isa, wa Ibrahim, wa Zakaria, nalo Hassan. Hata wo harimwa mitrume yontsi na harimwa mustawa wa ulul azmi min ar-rusul, wa Ibrahim, wa Adam, wa Musa, wa Isa. Ulul azmi min ar-rusul. Halafu hababi hamwambiya ukaya, ena rohe pvanu ndepvo pvala mtrume hamba ukaya, yo fikira ndjema kabisa. Yo nde fikira ya pvili tsena yeshelea harimwa ze mujtamaa zahatru, ba wo ndo mushkili weritabishao. Kutsu zitehe mwananyaho, na weri djeri tsanganyihe, pvanu pvo kana tsanganyihe, rambe zadjiri Badri. Mana amari zadjiri Badri zo zidjiri hali. Sha mana rizi hadisi yo ili zike ibra, djau Mnyezi Mngu yambiya Firauna uka: اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Hamba usiku wa leo bo Firauna, ngaridjo uvukishe ziba zahaho pvako djumwe ardhwi. Boro wadjo dunga ya wandru wona ike aya, ani ike mawidha. Apvo nge zadjiri harimwa Ghazwatu Badri, inu mawidha, risome namna mtrume yafanya. Sha tsi tsoka djenda tse wakati rikentsi pvanu, rambe mtrume ya wana, hafanya, wonze thawabu. Sha imana wakati pvanu, usome namna wafanya, kamrisilamu. Yo nde faida rifungwao harimwa wandru ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yawashawiri ye Kur'ani. He, imfikira Mtrume hashindwa. Ani Mtrume pvanu hafanya uwonya, kadjafanya uwonya ka Mnyezi Mungu hamwambiya uka: وشاورهم في الأمر. Hamba ngebidi ushawiri wandru wao. فإذا عزمت فتوكل على الله. Hamba ngebidi ushawiri wananyaho wenao. Harudi Mnyezi Mungu hakausiya Mtrume hamwambiya ukaya: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Utsioka no usiu Muhammad. Eka natsoke no usiu, wandru wao piya wadjuta wauza. Ile mana Mtrume yastehi rai, ye ana mi, ne mi ndo. Hoka ritsustehi mwanama, tsustehi fikira ye mwanama. Ye nukta ya pvili. Baada wahenda harimwa ye le bangwe, fundi harambia pvanu ukaya waundru mna nyumba, wapanga mna nyumba, wamba uka bo Mtrume mtsoke ntsi harimwa mna nyumba woyi, halafu riwentse ma garde corps, ikao ma garde corps wao yo nde réserve. Ye shereka nde wala ulwapi, Mtrume heshiya. Itsuka pvanu haka ubandaya, itsuka pvanu kaleto shida hima ya wana. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haka harimwa mna nyumba woyi. Mtrume kadjaratsi, harimwa ze hadisi zadjiri harimwa Ghazwatu Badri, ndo ke masiu. Ikao Mungu ni mene no djuze ka ndo djo hifungu waba. Ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yefanya ye Mesilamu. Ndo kaya nga masiu madzima Mnyezi Mungu wa suku wa ne bwana. Mnyezi Mungu hawatiya ruku piya ye Mesilamu. Wasiwa. Harudi hasisi mvua usiku wo tsena. Hale walekeze ardhi, baada ya kana kabu. Hauka wakati wakaenda harimwa Badri, ngao mahala mko mtsanga uka mwindji, halafu emidu ya hawo ikado zama. Halafu wakati ula woni hawalemewa. Wadjoka wale dalo nge bidu mri yalemewa yele, hawasisa mvua. Hadjoka mdru ulo na ruku, weka djusa hazi. Hawasa ruku ambani wasiwa. Enge mtru Mnyezi Mungu kadja wasisa ze ruku zila wandza iko, necho siwa, wakaoshila na nkodo, na mgoronoka ngwendo mahulu wekusiwa. Ngiambe mri akaoshila ya wanene ya duya. Halafu akaoshila ya duya, eka siwa, Mnyezi Mungu yaka uya haze ruku waye, djabo yazifanyie Ashabul Kahf. Halafu hawatiya ruku, badi Muhammadun alayhi swalatu wassalam kadja siwa. Halala hashiri hata wadrasi. Wone kaidi wa kweli. Narenge mfano harimwa makatiri ya shiyo ya nabasa. Wakati Israeli wahashiwi na 976. Wakati ema Israeli na Farantsa na Angleterre wenda wakaudjomwa, wakarenga Misri. Warenge mateka ze ardhi Mnyezi Mungu yakarongoza Musa alayhi swalatu wassalam za Palestina. Wakanatu Suez. Baada wandzu nde masihu, Jamal Abdel Nasser wo nde yaka raisi wakati wo, yende yaka ne degré yo kana mwana mtsi wane, yende halala haone haka hasiwa. Kapvadjaka mndru harimwa ye jihazi mukhabarati wa mala wa ezempla, kapvadjaka mndru. Ze ardhi zawo zirengwa hata adjo nda marudo mfaume, mfaume kana tso marudo djao, sha lazima pvake idhini, pvake tartibati, hata yadjo marudo zundri hazipviri. Sha wo siku no Muhammad kadjasiwa. Haka hashiri haomba dua hata wasubuhi. Halafu suala ngiyo pvanu. Pvanu mtrume hakaomba dua za pvanu. Wakati kawo Mnyezi Mungu waye hazamba pvanu, hamwambia zo harimwa Kur'ani na mkabu. Hamba سيهزم الجمع ويولون الدبر. Mongoni mwa ze ayatu tahaddi. Donc aya inu, سيهزم الجمع ويولون الدبر, isi. Bahi wo yasi ha aya inu, pvapviri maha mfukare nge Ghazwatu Badri kawanu. Halafu Mesilamu kwadjaka udjuwe fasiri ya سيهزم الجمع ويولون الدبر. Uka nga wandru woko ngwadjo washinda yauman ma, usiku fulani. Wandru wangu wadjupvwa, wangu wadjuhenda hata mbi wenzao. Eme sehemu sana udjue tafsiri yahe aya ile hata wasiku wa mnye Mtrume swallallahu alaihi wasallam yalisoma. Hawambo hata omharuma hahe upvuha. Abubakar akahuzwani hamba bo mtru basi. Basi. Wakati ula Mnyezi Mungu amse aya hamwesheleza ukaya سيهزم الجمع ويولون الدبر. Unda ula usiku nahambiyao bo Muhammad. Unda ula usiku nahambiyao. Halafu yesome eme Islamu, wakati ula wala wakahula walisoeshelewa, weshelewa ukaye wa inde سيهزم الجمع ويولون الدبر. Yo mongoni mwa ze ayatu tahaddi zilo harimwa Qur'an. Halafu, baada walo harimwa mnanyumba, ayi faida harimwa mnanyumba weyini. Ya handani, لابد أن يكون مكان القيادة مشرفا. Nge lazimu mahala, ikaka isi pvanu sontsi pia, au mdjini hunu, nge lazimu pvake djumba laho wazee swafi wakao fikira mdji hunu, wadoka ntsi wefikiria. Sha tsi mpaka mabundjilio yatsofanywa msihirini, tsi mpaka fanywa evogo sha na pvake pvanu, wokwanu wadjutsu wala makada, wofikira omdji, wado hadisi zawo, za habari, ukeka ili nge bidi ya ze secret za ezi tsirohe, nge bidi haina mdru atsizidjuwe, nge bidi haina siri yontsi pia tsidjuwe, nge bidi ze secret zo mdjini pia zo mdjini wayerewo, yadje yangale ukaya ze kapvadjo kudjiri hasara, kala kudjiri hasara. Yo nde fikira djo ile ngari mweka zo tubade. Emana mtrume ndaye hantsi wa badi yatso magarde koro, ze secret zidjoro. Hamba ya sa tsena, nge lazimu tsena أن يكون مقر القيادة آمنا. Nge bidi pvanu pvalowe mna djumba waho wafaume, yake mwaminifu, yo nde mana kuba hantsi wa magarde koro, pvatsi sa mdru wa mfaume. Ya sa tsena ينبغي الاهتمام لحياة القائد. Nge lazimu wandru wakena hamu yahe dhwamana hatru yatsidjulwa. Ebidi rikena hamu mdjomba hatru yatsidjulwa, na rikena hamu mbaba hatru, mbaba ika hodo, apvo ndo kozi djiri. Yo ndiyo Waislamu wafanya pvanu, wo usiku. Wahimi wasikize mna nyumba wayi hahubirilia Mtrume alayhi swalatu wassalam. Hamba ukaya nge lazimu tsena, pvaridi kanganyi pvanu. Hareka mdji, zini kaja kufanya Badri basi, hata pvasa lazima risifanye. Hauka ngari wadjio mashakili mendji. Unu kahudja kaya ambassade ya Amerika. Apvangi, unu kahudja kaya Mossad wa Israel, apvangu. Na odo wandru wangamizi wandru wa Islamu, rubama ala mafundi watru walo hunu tsodjarisho kaula, afahu na balani swasu. Yo nde hazi Mossad wa Israel, Mossad wa Israel, yo nde service de renseignement Israel. Wao ndo wandru nde mapitsi mangu harimwa ulemengu. O Mossad, halafu wao ndo wandru warengwa haina maalumati harimwa ulemengu wontsi pia. Ili nde bora Israel yake hini. Halafu wao ndo haina mabanu walumru wa kudja amba tsi nde yale nde dini, wamkaze wa hani. Zidjiri Dubai juzi. Wende watirishe passeport za Angleterre, na passeport za saya wasiya wa mndru Palestine, harimwa fundu, harimwa l'hôtel. Otsa ngwa dona ndrongo wazirao. Apvo nge maudu izo zontsi pia kazidjo kari wadji. Apvo lazima ridoka hodjo kana rikena mbaba hanu mufikiri, na rikena namna djo hifadhwi wanazioni wanu, na rikena mbaba hanu pvasa tsena, dhwamana hatru ndo muhifadhwi, ndo mwendza akili akili hatru tsidjo hibwa, awa tsidjo enda mathali pvali kandru wanu wadja wahibizi secret za kimdji, na za sana, za sana. Yo nde ze faida, ridjo zifungua harimwa mna nyumba uya mndru kapvango. Ya saya upande wa heze ruku ikao za vumulwa pvanu rizisherehe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Hamba wakati Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamtriyani nyi Maislamu ruku. Ili ze ruku izo zike nyi aminifu harimwa nyi, bimaana mweshelea msho wa mvu, mwime mwana. E ya pvili hasisi mvua, ye mvua iyo idjidje mhoseni. Wala na athari wa shetwani kaufundi hawa vumba pvanu kaya, harimwa unga wakana taradudi. Wakana harara ne jeshi wende wali parisa ula, wandru 300 na rushiliyo baina samai wal ardhi ule na ule. Oka wandru wagabi. Wandru watsukana mabiri, watsukana nguo, watsukana kawa, watsukana kadha. Imana ko Mnyezi Mungu hamba ukaya ha mtrume hakauomba, Mnyezi Mungu asende Maislamu usiku. Halafu hamba, aya inu Mnyezi Mungu hafanyile Maislamu usiku unu, hawatria ruku, yo mongoni mwa miujiza yadjiri usiku unu. Harimwa faida ya sa tsena, ridjo handza rikome pvanu. Nde plan ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yifanya. Harimwa Kur'ani Mnyezi Mungu hamba ukaya, إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Hamba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudjiri, waye handza, wamikao ohima wawanyao Uislamu unu, eka wahimi swafa, nkonyo ndzima, wemi mrono. Imana wakati wangalia Uislamu ulisomesa nidhwamu. Haina ndrongo rifanya, ritsofanya msadjadja, na rikena mndru yaritaritibishe. Sha ritsodjeno kasontsi peni mndru yazi. Sha na rikena dhwamana, ukaritaritibishe mwana bana. Djabo ko mtrume ukikanganya wararu, kanganya wa ili, mteleze mzima kile mfaume wa. Bakati nde namna iyo, ngalidjo hangamia, ile mana kudja hamba ukaya, لو كان آلهة غير الله، ikarbanza, لو لو كان فيهما آلهة غير الله, kama ngadjaba ke mfaume wasaya, لفسدتا, apvo ye ardhwi idjo dja mushkila. Halafu zinu piya zinu tartibu ya ladhimu rizirenge ibra, rikentsi rizitwaliye. Sha tsi tsoka rishiya, bisi ya djiri, shiya za fanyishiya basi. Halafu wakati ule, mongoni mwa faida ya roha pvanu wakati mtrume yakahimisa ze plan, ukana muhime mrado fulani, wandru wahime dingoni, wandru wa mafumo wahime pvanu fulani, wandru wadjukana panga wahime pvanu fulani, wakati wa vurizana mvurizana namna fulani, wakati mdjo kafanya namna fulani, namna fulani, ze plan zizo tsi piya nge harumwa na nyumba wala muzipango, zedja zaeleshiwe mesilamu, ye walekeze. Bahi mongoni mwa ze ajabu, mongoni mwa ze ndrongoo ikao ndo zadjiri pvanu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hadja, hahimi ngulekezo wandru harimwa mrodo. Hauka, ye jaishi, ye kaidi kahimi harimwa mrodo nge lazimu yake notu. Yo, na muhimu. Haya, mkentsi, haya, na msi, na mfenja. Ya ndo washangaza hata washangaye kasi masoroda. Halafu hahimi nguwalekezo ha tartibu. Halafu haparisa mdzima. Ikao ye para Sawad bun Ghaziya. Honde hahimi naye. Mtrume hamsukuma hamlekeza djau. Hamreme baba. Bali kele wali. Wakati tsi wakati wakaya ndo fanya rumbi na tartibu. Hamwimisa. Halafu katula wa isa imisa mesilamu wontsi piya Sawadi hamba ukaya. Hamba ya Rasulallah, أوجعتني وقد بعثك الله بالحق والعدل. الله أكبر. Hamba huniuwa, ya Mwenyezi Mungu haubeha ha kweli hari ha mkawadilifu. Apvo mushkila mdziro. Eka nge lingo hii, ye mze waho mdjirimi ngarongoa, rongoa, mutru weka ndo kantsi. Yefanyilwa tartibu. Yetsu ambilwa ka ndaye ne hili mwahi no adjuba nwali. Ili tsi yako cha mdasa tsa. Wakati rambilwa kana mdasa. Haroha mnge amatsi izo. Honde ne hili mwahi no ndo mdugabo no akimu no rote ngwe. Awetsi bayi kwa chali no na nyatsi na. Halafu Sawadi harongoa. Ye Abubakri harongoa la. Ye Bilali haize tso shila. Ze habari ngo harimwa nidhwamu. Iwe ni sawa. Mtrume haredjei hatsengelea. Hadja hundzu ne shati, aya hundzu ye nguo ya Aisha Fubasha ya Badiba ya Sawadi. Abadiba. Aya wakati waka, pvatsina msaha, lazima mdjo mra msikule mabi. Waka wakati ngo mzimu. Nasara mama usonge ya fundi uri tabishu tse. Halafu wakati ula, we ya Badiba, wala Sawadi hatsengelea bala handjiya mtrume. Halafu mtrume hamba ukaya ngofanyo dje ya Sawadi. Hamba ukaya bala tsika handza ha ukaya ngono ena mna rilio. Bimaana baina al-mauti wal hayat. Ya ufanya ukana mo. Tsika handza eke shindru sha mwiso sha nikomezi baza hangu nde zungu za. Allahu Akbar. Tsika handza eke nde ziba zaho ya Rasulallah. Yo nde hikma, yo nde haki. Halafu ye tartibu ye natija ya uka ikando ngo zirende hamwe kamwe meza itafi djo ndizo. Hata kedjo mkini haka sitengwe ninga mandzo ndrongo ya hakili sha tsina usubuti. Kwa hata ndjo ndrongo zidjo kadjala hangu. Sawadi harongoa. Hamba uka tsika handza ezi nguo za mwiso eke nde shefu basha hangu mtrume. Mtrume hamomba dua. Halafu ye faida ya roha harimwa kadhwiya inu hindri. Harimwa hadisi. Ya halali al-adil. Ndo uadilifu wafanyisha pvanu usoni mwa mtrume. Uka mtrume kai. Khair khalqillah, kairi harimwa ulemengu. Katsina bani harimwa ndo emari mrondo. Ye mndru hata yatabishiwa Twaifa. Pvadja daika yamba ukaya bo mtrume. Yeritsanganya milima inu kutsambaziwa ndo Twaifa. Hamba ukaya warentsi bala لعل الله يخرج من أصلابهم من يتولى. Hamba mtsiwafanye ndrongo. Mndru hamba ndo ngena jeshi djindji harimwa ardhi ya djumbirilia. Rahanu wandru watsanu wandru wa Bilali wa Abu Bakr na fulani wakaya. Halafu hafanya uadilifu ka kaid. Kadja hele ya Sawadi usiu, hamombeya dua. Hauka ye mwadilifu. Yo nde handani. Eya pvili. Ndo handza jeshi ya udhwamana, wandze dhwamana hao. Ada basa ngawe jeshi, wandze dhwamana hao. Au nga hunu mdjini, wandze dhwamana hunu mdjini. Hauka Sawadi hafanya uba, uka mtsandzani kome mtrume bali. Wala kwa shida djakili. Eya sa tsena. Wontsi piya hayina mndru akaudjuwa ke mauti ndiyo yamuhimiliya, no kadja kamhara hendza. Ano wandru wema harumwa ndo piya akaudjuwa kabari mila mauti. Djau izo nde zindji usoni. Ye sari somo kaya, ye ziungo za mtrume wizo zo baraka. Haka mtrume ya mzingara, mtrume kadja mboka zinka zirendwa. Kadja mzi. Ye sara dunga wori sari parisa ukaya, ye wazi ya mndru mme, tsi nde kila shefuba, sha nde la rasuma harimwa ye fiqhi ukaya, ndo pvale magunguno udja harimwa ye le kovu. Hauka mtrume hapvenuwa hunu, Sawadi hamkomeya. Sha mwanamshe, jamia jasadiha, ye piya he zingo zahe, si wajhi wal kaffain.